All right. Good morning, PAX East. How are y'all doing? Awesome. I'm Francis Santos. I'm the product lead for NieR Automata. Hopefully, you're all aware of the game now and have had a chance to play the demo. We're here to celebrate the launch of the game and give you a little bit of behind-the-scenes glimpse from the creators themselves. Speaking of which, please join me in welcoming to the stage the director of NieR Automata, Mr. Yoko Taro. FFXV のファンの皆様、こんにちは。横尾太郎と言います。あんまり知らないと思うんですけれども、NieR Automata っていうアクションゲームをこれからちょっと紹介させていただきます。よくビッグアーティストの前に売れないバンドが前座でやるみたいな感じなんですけれども、短い時間ですが我慢して付き合っていただければなと思います。Hello, all the Final Fantasy 15 fans out there. I'm Yoko Taro, the director of NieR Automata. I'm here to introduce this action game today. Oftentimes when we have big concerts, it starts off with a leading act by a kind of low-key kind of band that's not very popular. So that's kind of like how we are right now. But it'll be a short amount of time, so please bear with us. So Yoko-san, tell me, how do you feel about the attention and support from the West for NieR Automata so far? 欧米のファンの皆さんからのNieR Automataに対する関心や個性についてどのようにお感じですかという質問です。はい、皆さんのご声援非常に嬉しくてありがたく思っています。プラチナゲームズさんの素晴らしいアクションゲームが評価されたのかなというふうに考えていますけれども、僕の書いたシナリオはクソなので期待しないでほしいです。So we're extremely happy for the support that we've been receiving for the game overseas, and I believe that a lot of that is allocated to the amazing action that Platinum Games has developed and created. But the scenario that I wrote in actuality is just shit. It's very crappy, and so I don't want you to anticipate too much from that. Well, I'm sure many people in this audience disagree slightly. So the game is a collaboration between yourself, Takahisa Taro from Platinum Games, Akihiko Yoshida, who's known for character design for Bravely Default, Final Fantasy XIV, and renowned composer Keiichi Okabe. And a lot of people are kind of describing it as a dream team of developers. So could you talk a little bit about how the team came together to develop NieR Automata? 横尾さんをはじめ、プラチナゲームズの田浦さん、キャラクターデザインの吉田さん、そしてコンポーザーの岡部さんとのコラボレーションで制作されていて、かなり多くのファンから開発のドリームチームのようなことを声が上がっていますが、どのようにこのチームが結成されたのか、ちょっと経緯を教えていただけますか。チームを作ったのはスクエアエニックスの斎藤プロデューサーっていう人で、まずその人がですね、僕が無職だった時に仕事がなくて飢え死にしそうだった頃にかわいそうだなと思ってた時があったんですよね。その時にたまたまプラチナゲームズの田浦さんっていう方がスクエニさんに何かゲームをやりませんかっていうことで企画を持ち込んだと。で、斉藤さんとしては2個の企画をやるのは面倒くさいので一気に2つをやってしまおうということで合体させたのがプロジェクトの始まりです。で、その後に吉田さん斉藤さんが吉田さんをどうかなっていう話を吉田明彦さんどうかなっていう僕に言ってきたんですけど、僕は最初から無理だって言ってたんですけれど、2人でこの吉田さんのところに行ったらいいよって言ってくれて、意外と行ってみるもんだなというふうに思いました。Yeah, so the person who actually brought us all together was our producer, Mr. Saito from Square Enix. In actuality, when I didn't have much work,
Saito-san felt a little bit sorry for me as I was dying from hunger. So that was kind of the reason why he kind of reached out to me, myself. And then around the same time, Taura-san from Platinum Games kind of reached out to Square Enix to see if they were interested in doing something together. And Saito, Mr. Saito felt it was a little bit cumbersome to have two projects going on at the same time. And so he just combined it all together just for the sake of it. And that's how the project kind of kicked off and started. After that, Mr. Saito had mentioned, what about Akihiko Yoshida for the character's design? I myself originally thought that it was going to be impossible to get him on board on this project. But, Saito and I went to, Mr. Yoshida's office to pitch the idea, and he gladly agreed. So it doesn't hurt to try and go and ask whether something's possible or not. それでちょっと言い忘れてたんですけど、もう一個岡部さんの件なんですけれども、コンポーザーの岡部さんは僕の大学の友達でですね、古くから知ってるんでやれよって言ったらやってくれました。で今日は岡部さんとですね、田浦さんからのビデオがありますので、そちらの方ちょっと見ていただければなと思います。Yep, and as for Keiichi Okabe, he's actually a longtime friend of mine. I've known him since college, so I just told him to do it, and he did it. And so now I have a video message from Taura-san and Okabe-san to show you guys right now. Let's play it. NieR そうですね、今回NieRとオートマタの楽曲を作るにあたって、前作のNieRで音楽を気に入ってくれた方がたくさんいらっしゃって、その言葉をとてもたくさんいただいたんですね。で僕自身とても嬉しくて、嬉しかったんですけれども、同時にプレッシャーになる部分も結構ありまして、そこをこう意識してやるとなかなか筆が進まないといいますか、最初にこれだなっていうのを掴むところまでがとても大変でした。ただ実際に映像であったりとかイメージボードであったりとかそういうのができてくるとおのずとっていいますか、今回はこういう方向性なのであれば前作のいいところを踏まえつつ同じようなものを作るわけではなくて、新しい形で気持ちを切り替えて作っていけたので、そうなってからはとても楽しく作らせていただきました。やっぱり前作がすごく人気があり、かなり熱いファンの方がたくさんいらっしゃるので、そんなファンの方々に満足してもらえるように、かつ前作より良くなったと思ってもらえるようにというのをかなり頑張ってやっています。はい、実は今回NieRのオートマタは前作と違ってとてもいろんな方に興味を持っていただいてたみたいで、いろんなインタビューだったりとかなんか文章を書いたりとか結構多かったので、まだ言ってないっていうのはすごく少ないんですけれども、実は今回の中であるところで流れる曲が合唱みたいなたくさんの方が歌ってるシーンというか、そういう音楽があるんですけども、そこの合唱で歌ってるのが実は今回NieRのオートマタの開発に関わった方々がやってるんですね。でプラチナゲームズさんのその若いクリエイターの方々もそうですし、実は横尾さんとか斉藤プロデューサーも実は歌ってます。で僕も歌ってます。でそういうのを引っ張り混ぜて合唱っていう形で作っているので、おそらくすでに、日本とかで聞いた方もいると思うんですけども、おそらく普通にそうじゃなく撮ったと思われてると思うので、この中に横尾さんがいるんだなとか僕がいるんだなって思いながら聞いていただけるとまた違った面白さがあるかなと思います。はい、
世界とにかく広く作ってくれているので、何もないだろうなっていうところにも何かを置いてくれたりとか、新たな発見があったりするので、アクションゲームの気持ちでプレイすると次々先に進んでいってることがあると思うんですけど、ちょっと岡部さんの素晴らしい BGM を聴きながら、いろんなところをメインストーリーと関係ないところも見てもらってみると、またちょっと新しい発見があって楽しめているんじゃないかなと思います。プラチナゲームズとして、スクエアエニックスさんと初めて一緒にゲーム制作をさせていただいて、そこに横尾さんのエリクソンであったり、吉田明子さんのキャラクターデザイン等があって、かなり目新しく新鮮で、かつ変な感じのゲームになっていますが、プレイしていただくと、この独特の世界に引き付けられるものもあると思いますので、ぜひじっくりプレイしてみていただきたいなと思います。よろしくお願いします。Awesome. It's so good to hear from the developers after a game launched and give you guys a message. Switching gears a little bit, I'd like to just quickly talk to Yoko-san about his social media activity. So Yoko-san, you're quite active on social media, aren't you? 結構横尾さんソーシャルメディアでご活躍されていますよね。僕は実は人前に出るのが嫌で、スクエニさんにインタビューとかそういうのは嫌だ、こういうパネルとかも嫌だって言ってたんですけれども、スクエニさんが絶対出ろって言って、それで仕方なくお面をつけて出たんですけど、そうしたらスクエニさんがですね、面白がっていろんなところに引っ張り出すせいで余計に出なきゃいけなくて失敗したなというふうに思ってます。So in actuality, I don't really enjoy or like being out in the public in front of a lot of people. For example, in interviews or like panels like these. But Square Enix kind of forced me to go out into the public. And so he had worn this mask when he has these public appearances. And after that, they're kind of like enjoying that in essence and taking advantage of that situation. And that kind of need to go out in the public increased even more after that. So I kind of failed in terms of my plan of attack. Awesome. So that being said, we did ask social media if they had any unique questions for you, and we got an overwhelming response, obviously. So would you be willing to answer some of them? No. Sorry. I tried, guys. I mean, yes. Okay, well, I'm going to ask anyways. Let's get started. First question. Yoko Taro said before that the localization team would change some text to fit the Western audience. Is that all they changed? この質問よく聞かれるんですけれども、欧米版と日本版でどこが違うかっていうことに関しては、違うところあります。一箇所だけキャラ名が著作権に引っかかっちゃってですね、一つだけキャラクターの名前が違ってます。ただやってみればというか日本のやつと比べてみれば分かるんですけれど、設定的に全く問題がないようには設定しています。あとですね、それ以外の倫理的な部分については一切変更は欧米版については加えていません。ただそういう日本と欧米のカルチャーの違いっていうのはやはりあると思うので、そういうところに対して一番フィットする表現にしてくださいというふうにはお願いしてます。なんですけど僕は英語がちゃんと喋れないので全然違う話になってるかもしれません。Yeah, so with regards to the localization, we're asked a lot with regards to whether there's any differences between the overseas version and the Japanese version. There is one character where we faced a copyright issue, so there is a section where we changed the name of a character, but that's only one instance. If you compare the game with the Japanese version, you'll notice that there isn't much difference in the setting or the overall setting of the game. With regards to, a lot of times there's some censorship with regards to certain material, but there were no changes made due to those factors. But of course, with regards to, different cultures in Japan and North America or Europe,
we do feel it was best to have, the localization team use the best expressions that would be fitting for each of those regions. And so that type of kind of expression may change. But then again, I don't really know English very much, so even if they did change everything up, I guess I wouldn't understand, I wouldn't notice. But Makes it's sense. probably the same. Second question is, tell me about Taro. Why does he wear the mask? 僕は制作者がメディアに出るっていうのがあんまり僕自身が好きじゃなくてですね、なんでかっていうとエロ小説とかで作家がですね中年男性が書いてると思うとやっぱりそういうの知ると萎えるなっていうのがあって、それと一緒でなるべく出たくないなと思ってます。So I personally don't believe that creators, should be in the eye of the public. It's kind of like, to give you an analogy, if I find out that the erotic novel that I'm reading at a given moment in time is actually written by a mid-aged man, it kind of, it disappoints you. So in a similar manner, that's kind of the reason why I don't want to show my face in public. Interesting. Okay, third question. Why does a combat android have heels? 1万年ゲームが1万年未来の話なんですけれども未来どうなってるんだろうなと想像したんですが実際に今現在から1万年前の人が現代を想像できたかっていうと想像できないなっていうふうに思いました。で何もかも自由に考えたらいいなと思ったんですけれども宇宙海兵隊みたいなのはもう欧米の皆さんがいっぱいやってるし今更それを作ってもしょうがないなと思って自由な発想で作ったところああいうヒーロー履いた女の子が出てくるというゲームになってます。実際のところは僕は女の子が好きだっていう理由が一番大きいです。So the game is actually set 10,000 years in the future from this moment in time. And so when I was trying to imagine what it would be like in the future, I kind of went back to 10,000 years ago, and people back then probably couldn't imagine what it would be like at this moment in time. And so I decided to kind of think freely and willfully in that sense. And often, we have a lot of North American, European games, overseas games that take up the Space Marines and that type of concept and topic. And so I really kind of thought about ideas freely and then came up with, a girl wearing heels in the future. But the biggest reason is that I just really like girls. Okay, next question, fourth question. How many takes did you need for the NieR Automata t-shirt video? For everyone who has not seen it yet, this is a video that was made in Europe for pre-ordering the game, but we have it here for you if you haven't seen it yet. So let's watch it. こんにちは、ディレクターの横尾です。プラチナゲームズゲームデザイナーの田原です。今回NieRオートマタを予約するとこの T シャツがついてきます。はい。Stupid guy. ビデオはですね、実は3テイクぐらい撮りまして、実は最後のテイクだったんですよね。で、3テイク撮るの結構頑張って、最後のテイクの3回目にゴロゴロゴロって床を散々何往復もさせられて、もう体力が尽きて、もうぜいぜい言いながらこれで終わりと思って止まっていったら、最後にプロデューサーの斉藤さんがもっとやれって言い出して、もうヘトヘトなのにぐるぐる回り始めて、それでもう気絶しそうになりながら最後にスクエアエニックスにピーって音をつけました。In actuality, that video took about 3 takes, and on the last take, I had been already rolling around for quite some time at that point, and I was completely out of energy, and I felt like this was the end, this is the last take. And then at that moment, our producer, Mr. Saito,
said, do more. So I started to roll around a lot, and then I was at the point that I was about to faint, and so that's when that whole bleep came into play. だから僕は悪くないです。 So it's not at all my fault for that statement. Final question. How does Yoko Taro feel about the game of his breaking through 90 over at Metacritic and or was the top PS4 game at the time, at launch? はい、良いレビューの評価をいただいていることは非常にありがたく思ってます。プラチナゲームズさんの力が非常に大きいなというふうに感じてるんですけれども、ここでまだプレイされてない皆さんにですね、ちょっと知っておいていただきたいなというふうに思ってるんですが、ニーヤは決してパーフェクトなゲームじゃない、すごくいびつな形をしたゲームだと思っているんですね。世界で一番面白いわけでも、世界で一番美しいグラフィックなわけでも、一番美しい一番面白いシナリオでもないんですけれど、ちょっとそのいびつな形がどういうものかっていうと、ちょっと例を出すと、例えば中学校の頃に好きになった女の子が皆さんにいるかなと、男の子かもしれないんですけれども、そういう時にですね、選んでる基準がやっぱり街で一番綺麗だからとか、街で一番話が面白いからとかじゃなくて、なんかよくわからないけれど、理由もわからないけど好きになっちゃったっていうような、そういうことがちょっとあるかなというふうに僕は思ってるんですね。で、ニーヤもそういうちょっといびつなゲームなんですけれど、今お話ししたような感じで、ちっちゃい頃の恋のような感じで、今になっても忘れられないっていう体験に、ニーヤが皆さんがプレイした後になってくれるといいなというふうに僕は思ってます。So we're extremely thankful for receiving the great feedback, response, and reviews from everyone, and this is largely in part due to Platinum Games. But those who haven't played NieR, I just wanted to let you know that NieR isn't necessarily the most perfect game. It is a little bit off, it is a little bit strange. It may not be the most fun, it may not be the most beautiful in terms of graphics, or it may not have the most interesting scenario. But to give you an analogy, I'm sure in your middle school days or when you were younger, there was like a girl or a boy that you liked, and that person may not have been the most beautiful or the most funny. You weren't quite sure what the reason was, but you just liked that person for who they were. And so NieR is a kind of offbeat, kind of strange game, but just like that memory of like the first girl or boy that you liked back then, I'm hoping that NieR would be a game that would have a very fond place in your memories and in your hearts, and that's what the hopes that we have for this game. Awesome. So that's just about going to do it for us. If you want to take a picture with Yoko-san and receive a signed poster, he'll be at the Square Enix booth from 3 to 3:30 and 4 to 4:30. So make sure you get your tickets early. We pass those out at 2 o'clock. Quantity is limited, so be sure you get there early. So I know many are anticipating the second half of the panel. So before we go, on behalf of the Final Fantasy 15 team, we have a special announcement. Oh, that's the photo time. There you go. Sorry about that. Here we go. 改めまして、岡部です。今回、NieR と FF15 のコラボということで、FF15 の中にNieR の楽曲を入れていただくというか、FF15 の世界の中でNieR の音楽を聴けるようにしていただいたということで、僕自身、見せていただいて、ゲームをプレイさせていただいて、とても面白い相乗効果というか、それぞれの面白いところが複されて、とても素敵な世界観というか、僕自身すごく新鮮な体験をさせていただいたなと思っています。そして、今回その流れもありまして、エピソードグラディオで、テーマ曲を盾と、ブリッジの死闘のアレンジを制作させていただきました。もともとそのテーマ曲の方を先に制作させてもらってたんですけれども、NieRのその 2B が背負っている運命とか宿命みたいなものと同じような、宿命を
グラディオを背負っているなということを感じてですね、グラディオのたけだけしいバトルっぽいイメージだけではなくて、宿命使命を感じるような、そういうものを感じさせる利便性を感じるような曲を作りたいなと思って、テーマ曲はそこを意識して制作させていただきました。そしてビッグリッチの思想の方はですね、もともと僕もファイナルファンタジーシリーズの大好きなので、楽曲自体もちろん存じ上げてますし、皆さん大好きな楽曲ということで、もともとの良さを出すためにあまり崩さずに制作していたんですけれども、プロジェクトの皆さんからもっとせっかくなんで岡部さんらしさを出してはどうかっていうアドバイスをいただいてですね、結構思いっきり変えちゃったものもあるんですね。で、意図的に僕っぽさっていうよりかはニーアっぽさといいますか、そういうのを意図的に入れ込んだコーラスをすごく盛り込んだようなアレンジにさせていただきました。でもともとの良さとニーアっぽさのミクスチャーみたいな視点で楽しんでいただけるととても嬉しいです。僕自身実際ゲームをすることも楽しみにしているので、皆さんもぜひゲームの中でその楽曲を聴くのを楽しみにしてもらえると嬉しいです。よろしくお願いします。He's a backstabber. Agreed. Please give a warm welcome to the Final Fantasy 15 team, product lead Matt Kishimoto, Ryo Mitsuno from the global brand team, and producer Haruyoshi Sawatari. Guys, let's give it up one more time for the NieR team. Francis, Yoko Taro, and Tanaka. How's everybody doing? Good? You guys want to talk about some Final Fantasy 15? Let's do it. All right. So my name is Matt Kishimoto. I'm the senior product manager. And I just want to thank everybody for coming out today and everybody online for watching as well. To make some introductions, I'd like to introduce to my left, your guys' right, Ryo Mitsuno of the global brand team, and Mr. Haruyoshi Sawatari, and he is a producer for all Final Fantasy 15 DLC content. Ohayou gozaimasu. Final Fantasy 15プロデューサーの沢渡です。主に DLC を担当しています。今日はお越しいただきありがとうございます。ストリーミングの向こうでご覧になっている方もいると思うんですけれども、少しの時間よろしくお願いいたします。Good morning, Boston, and hello to everyone watching on the live stream. This is Haru Sawatari, one of the producers of Final Fantasy 15. He oversees the DLC project. Today, we'd like to talk a little bit about our DLC, and so bear with us a little bit. And I am Ryo Mitsuno from the global brand team, and I'll also be doing his English voice today. All right. So the first thing we saw was the video message from Okabe-san, and he's working on episode Gladiolus, which is pretty awesome. 2 new tracks. Can you guys tell us a little bit more about that? そうですね。岡部さんにはエピソードグラディオ用に2曲作曲アレンジをしていただきました。開発途中、作曲途中ですね。いろいろなそのやり取りをさせていただきながら進めさせていただいたんですけれども、とてもいい楽曲を提供していただいたので、とても開発チームとしてもエキサイトしていました。It is awesome news, isn't it? The dev team, we all kind of had back and forth with Okabe-san. He sent us demos and work in progress tracks, and during the process, it was just really fun and exciting just to kind of hear what the music sounded like. So something you guys will look forward to as well. で、今日は、ファイナルファンタジー15のエピソード DLC 第1弾、エピソードグラディオラスについて少しお話しさせていただければと思います。Today we're going to talk about episode Gladiolus, the first of the character episode DLCs we have in store for you. Want to get into it? Cool. Let's get into it then, shall we? では始めましょうか。はい。ところで、スクエアエニックスブースにエピソードグラディオラスのデモが出展されてたんですけれども、すでにプレイされた方っていらっしゃいますか？
So I want to get a quick show of hands. How many of you were able to go to the Square Enix booth and try out episode Gladiolus? Oh. Okay. I know it's a huge crowd down there, so there's a couple of you. All right. Not everyone's got a chance yet. そうですね。具体的な説明の前に、まず見ていただきたいものがあります。すでにプレイした方はご覧いただいてしまったかもしれませんが、エピソードグラディオラスのキービジュアルになります。スクエアエニックスからは初公開となります。So those of you who did play the demo at the show floor may have already seen this, but before we go into kind of the details, we want to show you something as kind of a world premiere. This is the main visual for episode Gladiolus. Look how ferocious he looks. What are you guys saying? So I mean, yeah, Gladio, he's the king's shield, right? And he's always very protective. But I don't think we've ever seen him look that angry, right? And so what we're gonna see in this episode, we're gonna see core, of course, on the left. And personally, I love that because I don't feel like we got enough core when it's in your party, so that's gonna be fun. But then in the middle, Haru, who is that? マット、ノットやつ。 Not yet. All right. Too soon, too soon. Too soon. All right. All right. I'll let you guys continue. Please go on. ファイナルファンタジー15本編では、グラディオラスはある出来事がきっかけでパーティーから一時的に離れることがあるんですけれども、このエピソードグラディオラスではそのパーティーから抜けている間のことに対してそのグラディオをプレイアブルキャラとして主人公として描いているものになります。So those who have played Final Fantasy 15 will already know this, but there's a certain event that takes place during their journey, and it compels Gladio to leave the party for a little while. Episode Gladiolus takes place during that time, with Gladio being the playable character. Cool. So we're all used to the main game. We're all used to seeing how Noctis fights with his friends, kind of using all the team-up attacks and stuff like that. So Haru, can you explain a little bit more about how Gladio's combat is different than what we're used to? 本編では、ノクトを操作して仲間は一緒に共に戦ってくれますけど、操作キャラとしてはグラディオとノクトってどれぐらい違いますか？そうですね、かなり、今回違いを設けました。ノクトは、すでにファイナルファンタジー15本編をプレイされた方には、ご理解いただけていると思いますが、シフトという技だったり、オート回避だったりと、とても機動力があふれるそのバトルスタイルだったんですけれども、今回グラディオラスは王の盾という責務を持っていて、そこの部分を全面的に、追求したバトルスタイルになっています。王を守るための守りと王を援護するための攻め、この攻めと守りがベースになったバトルスタイルを展開できるようになっています。Yeah, Gladio and Noct actually play quite differently. Obviously, if you guys are familiar with the main game, Noctis can do warp strikes. He could do, auto dodging attacks. He has magic. He could do the arm rigor. He has a lot of things at his disposal. His battle style is really based on mobility. Meanwhile, Gladio is the shield of the king. He has a duty to protect Noctis, but also aid him in battle alongside of him. So this is what we focused on when designing the battle system. This defense and offense duality is really the core of Gladio's gameplay. そしてもちろんグラディオのかなり大きな男なんですけれども、ガタを生かした戦い方もします。自分より大きい石柱を引っこ抜いてぶん回したりですね、かなりワイルドな戦い方をするようになっています。And of course, he's kind of a big dude, so he could do a lot of these like physical attacks that Noctis can't do. He could kind of pull stone columns and swing it around at enemies like it weighs nothing. He's kind of a wild beast. Yeah. I mean, I think the cool thing about this is how kind of defense plays such an important aspect. I think that's what's so intelligent about it. But I think what's fun for me, just personally as a gamer, is I usually play pretty aggressively. I play just like offense first, attack first. And then so defense is usually an afterthought. So I think that's why I like this so much. I think that makes sense now because you got your ass kicked by Titan at E3 last year, twice. Oh, you guys know, right? Yeah. That explains it, man. Why do you got to bring that up here? That's like nine months ago? Yeah, but you walked into that. I'm going to take advantage of it every time I dog you. I did. But anyway, back on subject. Instead of talking about how terrible of a gamer I am. Back to talking about defense, right? でもその前に昨日のツイッチのデモプレイも結構ひどかったよね。
But before we go on, I don't know if you guys saw, Matt and I were on the Twitch stage yesterday, and Matt's gameplay wasn't quite good there either. でも、あれはマットが悪いんじゃなくて、コントローラーの無線がそのバックヤードにある本体に届かなかったって聞いたんだけど、それで合ってる？ Yeah, but that, just for the record, was not Matt's fault. Our console was like in the tech room all the way in the back, and we had a wireless controller up on stage. It's having communication issues, and that's why Matt was walking in the walls and spinning the camera around. So that was not him. He's actually a really good gamer, and one day we'll show the world. One day. I think every time I'm on a panel, I'll just be talking about how bad of a gamer I am. I think it's a nice shtick, though. And then making excuses. Yeah. All right, so back to defense. OK その通り、エピソードグラディオラスでは、ガードが非常に重要なキーになっています。ガードを成功することによって、グラディオラス自体の攻撃力がだんだんと上がっていって、最高4倍になります。さらに、ジャストガードを成功させることによって、その上がり幅が一気に上がり、グラディオラスならではのフィジカルなカウンター攻撃のチャンスが生まれます。But yes, going back to defense, it does play a huge role in the gameplay for episode Gladiolus. By blocking enemy attacks, Gladio's rage fills up. And what this means is that each time you block, his attack multiplier raises up to a maximum of ×4 damage. And it's basically, if you also do these perfectly timed blocks, the rage increases by a lot more, and also staggers enemies, opens them up for these really powerful physical counterattacks. ただ、本編のパリとは違って、かなり意図的にアクション寄りのシステムにいたしました。ぜひ皆さんにも、このジャストガードとカウンターアタックチャレンジしてもらいたいと思っています。But unlike the parry actions from the main game, we intentionally made the battle system in episode Gladiolus a little more action focused. So pulling off these perfectly timed blocks are a little bit tricky, but it's a challenge that we wanted to give to you guys, the players, and for you guys to master. I think that's what's cool is there's definitely a sense of satisfaction of a perfectly timed parry and then counter-attacking because there are no problems. And I think that's pretty cool. But so that's the defense stuff. And then what about the offense? What can kind of players look forward to? 確かにガイドなしでジャストガードやってカウンターアタックやるとすごい気持ちいいですよねって。で、攻撃についてはどういう特徴を持ってますか？攻撃の方はブレイクアーツという必殺技のシステムがあります。このシステムは、通常攻撃をつないでいけばどんどんブレイクアーツのゲージが溜まってですね、ゲージを貯めることによってさらに上位の必殺技ブレイクアーツが使えるようになるというシステムです。For offense, Gladio has the ability to perform these special moves called glaive arts. By chaining regular attacks together, Gladio's valor increases, and it fills up the glaive art's gauge. Each time you fill up the gauge, he has access to a more powerful glaive art. So basically, what happens is, to sum it up, to make it all cohesive. So basically, you perform these glaive art attacks by combining and chaining together all these normal attacks, and then all at the same time, you're blocking attacks and parrying stuff. So it's all this kind of simultaneous fluid defense, offense kind of exchange, right? そうですね。単純に攻撃を繰り返しているだけでは、通常の当倍の攻撃しかできないですけれども、もちろん単純にガンガン攻撃を押していく、攻撃だけをして押していくっていう楽しみ方もできるんですが、この攻めとうまくこのガードっていうのをうまくバランスをとって戦略的に使うことによって、より一つ一つのバトルが優位に進められるように、そんなバトルシステムになっています。So that's pretty much right. If you're like Matt and never want to block and just want to attack, you could do that too, but your damage multiplier will always be at ×1. So by being a little more strategic and actually blocking enemy attacks, you could always put yourself in a better place and an upper hand in battle. Cool. Well, thank you for that. Can we go back like 2 steps and maybe talk about Okabe-san's music? So one of the things he mentioned, which I'm sure a lot of Final Fantasy fans in here are aware, he talked about Battle at the Big Bridge. So that can only really mean one thing, yes? 音楽についてちょっと聞きたいんですけど、先ほどの岡部さんの、メッセージ動画でビッグブリッジの首都をアレンジしたって言ってましたけど、その曲があるということは、お察しの通り、エピソードグラディオラスではギルガメッシュが登場します。So you guys already guessed by now, Gilgamesh does make an appearance in episode Gladiolus.
でもただ皆さんが想像しているような従来のファイナルファンタジーに出てきたギルガメッシュではなくてですね、ファイナルファンタジー15として新しく定義したギルガメッシュが登場します。転生というその偉大な存在です。さっきのキービジュアルの真ん中に映った、これですね。キービジュアルの真ん中に映っていたのがギルガメッシュになります。But this Gilgamesh isn't the Gilgamesh that probably appears in your head when you think about him. This is the Gilgamesh from the world of Final Fantasy XV. He is the Blade Master. He's a very, very powerful being. And the dude in the middle that Matt was wondering about, that's him. 今回のギルガメッシュは一切ふざけたりしません。ぜひ新しいギルガメッシュも好きになっていただければと思います。So this Gilgamesh, he doesn't really fool around. He's not comedic. He's dead serious. So we hope you guys look forward to your encounter with this original Gilgamesh. そしてこのギルガメッシュなんですけれども、今一緒にキービジュアルに映っているコル将軍の若い頃にちょっとした因縁があってですね、その辺のバックストーリーに関してもプレイしていくことで分かっていくようになるので、ぜひ楽しみにしていただければと思います。And Matt, you mentioned Core. We didn't get enough of him in the main game. Yeah. Core has a little history with Gilgamesh. And I think if you guys, for all you Core fans out there, that's something to look forward to as well in this DLC. で、音楽の話に戻りますけれども、ビッグブリッジの人のアレンジも、エピソードグラディオラスのメインテーマも岡部さんからすごく良い楽曲を提供していただきました。で、今回サウンドはもちろんなんですけれども、UI やゲームプレイ、ビジュアル、すべてにおいてですね、グラディオの特徴であるバトルを中心にしたテンポの良い仕上がりになっています。この件に関しては私もすごく、誇りに思うというか満足している部分があるので、皆さんにもできるだけ早くプレイしてもらえればなと思ってます。Yeah, and going back to the music for a second, both the arrangement of Battle at the Big Bridge and the original theme song that we were given by Mr. Okabe are fantastic tracks, and we're excited about it, and we know you guys are going to love it. And just overall, the music, the gameplay, the visuals, I'm very, very satisfied with what we've created for episode Gladiolus. And it's about a little bit over 2 weeks away, and I think we hope you guys enjoy it. 結構長く話してしまったので、皆さんそろそろ飽きてきたかなって思ってますけど、どうでしょうか。And yeah, we've been blabbing on for a little while. How many of you guys are going to be bored now? まあそう思って今日このパネルのためにですね、世界初公開となるエピソードグラディオのトレーラーを用意させていただきました。それで、この回を締めさせてもらえればと思ってます。So we have something that'll hopefully wake you guys up. We prepared something specifically for today. This is the world premiere of the episode Gladiolus trailer. So let's take a look.
There's so many things we didn't even get to talk about today. I know. We didn't talk about blind strikes. We didn't talk about like Gilgamesh only has one arm. We didn't talk about that you can use enemies and swing them around and hit other things. I mean, like, so I think the cool thing about episode Gladiolus is like there's so many different things that it almost feels like a standalone game and a whole another offering, but it's just DLC. 普通に一本の作品に見えるんですけど、DLC なんですよね。本編に負けないように、あと皆さんの期待に応えられるように、まあいろいろ開発チームと考えながらやったんですけど、ちょっと欲張りすぎましたね。Yeah, maybe we put a little bit too much effort into it, but it's really about giving back to you guys and creating content that you guys will keep playing and keep enjoying. So yeah, it's something that we put a lot of effort into. So yeah, this is the same scale and size that we're expecting for all the character episode DLCs this year. So just look forward to it. そしてエピソードグラディオラス遊んでいただくと、少しだけエピソードプロンプトに関するサプライズが見れるかもしれません。And for those who do play episode Gladiolus, there might be a little surprise for episode Prompto waiting at the end. Cool. Can't wait. So just as a reminder, like it says on screen, only a few weeks away, March 28th worldwide. So you could buy it standalone or you can get it in the season pass. So Haru, Ryo, any last things you want to tell everybody? そうエピソードグラディオラスはエピソードグラディオラスではですね、本編でもすごく評判の高かったバトルシステムをグラディオラスの特徴を生かしてさらにそのテンポよくパワフルな爽快感を味わえるように仕上げてきました。本編とは違った味付けにはなっているんですけれども、ファイナルファンタジー15であって、そして新しいファイナルファンタジー15として楽しんでいただけるような作品になっていると思っております。ぜひ皆様期待してお待ちいただき、ぜひ皆様にプレイしていただければと思います。今日はありがとうございました。Episode Gladiolus brings out the most of the character that Gladio has to offer. And we wanted to make sure that the battle system that was such a highly praised part of Final Fantasy 15 is still spiritually drawn into episode Gladio, but we made a more powerful, kind of exhilarating type of gameplay that's still part of the overall Final Fantasy 15 experience with a slightly distinct feel. So it's something that we're proud of, and it's something that we can't wait for you guys to play. And but that's it for us. Thank you for your time today. Cool. So yeah, we just wanted to say one last big thank you from the NieR Automata team, from the Final Fantasy 15 team for coming down today. We hope you guys get down to the show floor and play both demos. So have a great day, guys.